Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok English ɛnɔ kɛnɛ thok Naath. Gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn guic kɛ kɛn riet ti̱ti̱, riet thok English kɛnɛ riet thok Naath, kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam gua̱a̱th ɛmɛni. Go̱rɛ jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, deri Nuer Language School channel, deri jɛ support, deri subscribe. Kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ mi ci bɛ rɛydɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Mɛn banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ mi cɔal kɛ past tense, kulɛ la negative form. Verb form in past tense, kɛn ba ruac thi̱n ɔ. Ti la do̱ ka̱n a la̱t kiɛ ka̱n a mɛ lɛl. Banɛ jɛ tuɔɔk gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö mi gɔaa kɛ kui̱dan kɔn diaal, nyuakɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. I did not sell. I did not sell. I did not sell mi lotdɛ jɛ nɛnɛ. Ɣän ka̱nɛ kɔak. Ɣän ka̱nɛ kɔak. I did not sell. Ɣän ka̱nɛ kɔak. We did not sell. We did not sell. Mi lotdɛ kɛn, kɔn kɛnɛ yɛ kɔak. Kɔn kɛnɛ yɛ kɔak. We did not sell. Kɔn kɛnɛ yɛ kɔak. You did not sell. You did not sell. Lotdɛ ni ɣöö di, ji̱n kɛnɛ jɛ kɔak. You did not sell. Ji̱n kɛnɛ jɛ kɔak. You did not sell. Ji̱n kɛnɛ jɛ kɔak. She did not sell. She did not sell. Lotdɛ ni ɣöö di, jɛn kɛnɛ jɛ kɔak. Jɛn kɛnɛ jɛ kɔak. She did not sell. Gua̱a̱th mi tëë bi ŋa̱c ala she ruacɛ kɛ kui̱ nyaal kiɛ kui̱ ciek. Kiɛ ruacɛ kɛ kui̱ female. Female lotdɛ ni nyaal kiɛ lotdɛ ni ciek. She did not sell. Jɛn kɛnɛ jɛ kɔak lotdɛ ni ɣöö di nyamɔ kɛnɛ jɛ kɔak. Female lot kɛ ni ŋuɔ̱ɔ̱t. Wanɛ wee wä gua̱a̱th mɛ. You did not sell. You did not sell. Yɛn kɛn yɛn ɛ kɔak. Yɛn kɛn yɛn ɛ kɔak. Gua̱a̱th mɛ tëë bi ŋa̱c thi̱n. Mi ca wee you did not sell, tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw deri lar kɛ jɛ. You kä ruaadɛ kɛ bɛ rɛw. Tëëkɛ mi cɔal i̱ singular, singular ruacɛ kɛ kɛl. Kɛ mi cɔal i̱ plural. Plural ruacɛ kɛ rɛw ɛ wee nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ you did not sell gua̱a̱th ɛmɛ mɛ nhiam, luɔt ni ɣöö di ji̱n kɛn jɛ kɔak. Ɛ nyɔk, mi ca wee you did not sell, kɛ plural ɛ ban jɛ jek ba lar di, yɛn kɛn yɛn ɛ kɔak. Yɛn kɛn yɛn ɛ kɔak, you did not sell. He did not sell. He did not sell. Jɛn kɛnɛ jɛ kɔak. Banɛ nyɔk mi päl kɔdan piny gua̱th mɛnɛ. He ruacɛ kɛ kui̱ wutdɛ. He ruacɛ kɛ kui̱ dhol. Ruacɛ kɛ kui̱ tuɔt kiɛ male. Mi ca wee he did not sell, luɔt ni ɣöö di jɛn kɛnɛ jɛ kɔak. Jɛn kɛnɛ jɛ kɔak. He did not sell. Jɛn kɛnɛ jɛ kɔak. Nɔmɔ deri kɛp kɛ rɔɔdu kɛn. They did not sell. They did not sell. Luɔt kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi luɔt kɛ jɛn ɛ. Kɛn, kɛn, kɛn ɛ kɔak. Kɛn, kɛn, kɛn ɛ kɔak. Kɛn ŋa̱a̱ni. Kɛn nɛy ɛ tɔ. They did not sell. Kɛn, kɛn, kɛn ɛ kɔak. Nyuth jɛn ɣöö di thilɛ mi ca kɔak kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. They ruacɛ kɛ kɛn. They luɔt ni kɛn kɛ thok Naath. They did not sell luɔt ni ɣöö di kɛn, kɛn, kɛn ɛ kɔak. Sell mi lotdɛ ɛ kɔk ni duɔ̱ɔ̱r, ɛ mi kɔk duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ sell ala mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ kok raaradiɛn lo̱ kɛm jɛ raaradiɛn kɛ ɣöö bi jɛ moc kɛ yio̱w ca lɛ sell. Mi ɛ mi kɔk i̱ ba cɔl i̱ sold kiɛ buying bä. Ɛnɔnɔ they did not sell, kɛn kɛn ɛ kɔak. Ɛ jɛn gua̱dan ban cuɔ̱ŋ thi̱n mi ji̱ ram ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ nyuakɛ kɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn ku subscribe kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi bëër bɛ cua mal a cupä kä ji̱ nyuakɛ ni ti kɔ̱kiɛn bia te mal.